Pemerintah kini kareh melarang berkumpul lebih dari 5 orang, indak boleh pai batandang apalagi bagadang. Kantua-kantua kini lah mulai langang. Seluruh kerajo dibawa pulang. Work for home kata orang. Nan jali awak ikut lo sanang. Biasa di kantua dari pagi sampai petang. Dan tabedo pemasukan laba kurang. SPPD biasa ada kini mulai jarang karena anggaran distruktur ulang. Siapkan mental, siap pada dalam utang. Biasanya tiok sabanta awak diundang. Judulnya konsultasi atau musrembang. Tentu saja pai jo kapat abang. Nginapnya di hotel berbintang. Agi. Dicaliak di jalan gadang indak ada orang babu lalang. Oto indak lain menambang, dek indak ada penumpang. Pasar nan rami kini lalangang di pasar terasa lapang. Nan balanjo sangat lah jarang, pangalih kini tak uncang. Sadia. Dek sekolah libur panjang teragak karena Minang perantau indak bisa pulang jalan ke kampung halah bapalang ondeh. Pak RT lah bingung surang orang rantau banyak ke pulang. Dek rajo nan kadatang aturan indak boleh ditantang, wajib karantina bagi pendatang. Iduit raso dalam kandang bakurang di rumah surang-surang. Panik menungkuit menilantang sekali-sekali tapaso mangangkang. Kok kabatamu jo orang masker harus dipasang ditutui segala nambah lubang. Lubang hidung sarato lubang arang cuma cie lubang balakang. Inyoh alah tatutui surang. Tek baya acok barang-barang, dek nayaknyo harago barang. Piti balanjo indak sadang, sakete tak bawa pulang. Harago lado jo bawang tak masuk kunyi jo kantang. Nayak dari bulan kapatang, taruang jo limbang lah 10 nayak surang-surang. Dulu marokok sabana kancang, dulu bungkui sabatang lindang, kini lah jauh berkurang. Allah membali sabatang batang, kadang-kadang bali bautang. Ondeh mande kapalodon sana di Ranah Minang. Kapadodun sana di Ranah Minang, rajin berdoa jo sembayang. Boleh capek korona kota bang, biar hidup kita kembali tenang. Cik lai, iko yang paling penting kawan-kawan. Iko yang paling penting.